Bankada Fretilin husu governu atu relata númeru ajente administrasaun públiku ne'ebé rejista iha Sistema Integradu Jestaun Administrasaun Públika. Deputadu Antonino Bianco hateten, Komisaun Funsaun Públika kria ona Sistema Integradu Jestaun Administrasaun Públika, hanesan rede governasaun eletrónika, hodi asegura efisiénsia, efikásia, inklui auditoria ba situasaun baze de dadus husi funsionáriu públiku sira, liuhusi teknolojia informátika telemovel, atu ida-idak bele asesu ba baze rekursu karreira nian. Ho sistema ne'ebé iha, bankada Fretilin husu ba governu atu relata númeru ajente administrasaun públika ne'ebé rejista ona iha sistema refere iha tinan kotuk no mós tinan ne'e. Criou esta SIGA para registrar todos os funcionários permanentes e agentes da administração pública. Então, queria fazer a seguinte pergunta seguinte: quantos funcionários de caráter permanente foram registrados e agentes de administração pública que foram registrados em SIGA? Governo anterior. Atual governo, qual é os dados? Será que mantém com os números anteriores? Ou uma diminuição, ou um crescimento? Por isso, peço ao representante especial do governo pode nos fornecer esses dados. Enkuantu Sekretária Estadu Igualdade, Elvina de Souza Carvalho dehan, nia sei hato'o preokupasaun deputadu sira-nian ne'e ba iha ministériu relevante, atu oinsá mak bele responde ho detallu. Antes ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus dehan, tuir baze de dadus konsultadu iha KFP, iha tinan ne'e, funsionáriu hamutuk 37.583, ne'ebé kompostu husi funsionáriu permanente no non permanente, ne'ebé rejista ona iha sistema SIJAP ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.